Sevgili öğrenciler, dışarıya gitmiyoruz. Kapalı spor salonu içinde devam ediyoruz. Sevgili öğrenciler, 2. sınıf öğrencileri, kapalı spor salonunda devam ediyor etkinlik. Dışarıda değil, ön bahçede değil. Sadece kapalı spor salonundasınız. Ben inşaatta çalıştım diyor. Bir tanesi. Ben yapayım diyor. Sabah. Evet. Hadi bakalım. Bravo. Bravo. Kutluyor öğretmenim. Öğrencileri alıp alana gidebilir miyim? Lütfen. 3B öğrencileri. Lütfen bir yana çıkabilir miyiz? 3B. 3B gidiyor. 3B. Ben Hadi bakalım. Hemen hızlı ama çok seri olmak zorundayız. Şu çukura bir tane. Birkaç tane. Çocuklar birkaç tane. 3-5 tane şöyle. Böyle. En hızlı, en hızlı. Bakın şuradan başla. Başla ve üzerine ört. Dök hemen üzerine ört. Ört üstünü. Hemen sen de bebeğim. Kızım sen de buraya bir tane, şuraya. Hemen üstüne ört. Bitti mi kızım? Tamam İlayda. Bir tane üstüne oğlum. Onun üstüne ört. Elindekini görebilir Ya bitti hemen. Hepsini birden atıyorsun. Ha. Evet, ört üstüne. Bravo. Hadi yavrum. Evet, gel. Sen de aç. Kapat üzerine. Hepsini koy. Tamam. Gel 5 kişi daha. Hadi ört. Hızlı. Oğlum Geç oğlum, geç. Gel. Hadi. Gel. Süleyman. kapat onu.